Organizujesz imprezę firmową, ale nie wiesz, jak się do niej zabrać? Łap kilka tipów. Dzisiaj na tapet bierzemy temat współpracy z agencją eventową. Do czego w ogóle potrzebna jest agencja? Po pierwsze, agencja ma doświadczenie, dzięki któremu proponuje sprawdzone rozwiązania. Jeśli coś na evencie jest niesprawdzone, może powodować fuck-upy. Po drugie, agencja ma kontakty do sprawdzonych wykonawców, z którymi wielokrotnie pracowała i dzięki którym wie, że poziom realizacji będzie wysoki. Agencja może pomóc również w dopracowaniu budżetu. Widziałem wielokrotnie, kiedy klient, który sam organizował event, a zatrudniał agencję jedynie do pomocy przy oprawie wydarzenia, źle kalkulował budżet. Jest co raczej. Wydarzenie, które na przykład odbywało się w bardzo luksusowym miejscu, miało bardzo ubogą oprawę, bo po prostu nie wystarczyło środków.